Rydyn ni'n byw mewn lle prydferth, cyfoeth o etifeddiaeth a diwylliant, a chyfoeth o gyfleoedd, ond mae ganddo ei herion hefyd. Mae gennym lawer i ddathlu ac i fod yn falch ohono. Mae'r flwyddyn wedi bod yn brysur ac mae'r cyngor newydd etholedig wedi dechrau gwaith mwyn gwella bywydau pobl yn ein cymunedau. Toriadau yn y cyllideb, rydym yn bwrw ymlaen ar ein rhaglenni i adegnio ein Fwrdeistref Sirol. A pherfformiadau ein gwasanaethau craidd maen nhw'n dda at ei gilydd, fel addysg, gwasanaethau cymdeithasol ac amgylchedd. Fodd bynnag, mae mwy i ni ei wneud. Mae Cyngor Castell-nedd Port Talbot am wneud y Fwrdeistref Sirol yn le i bawb gael cyfle cyfartal i symud ymlaen mewn bywyd, lle mae pobl am fyw, dysgu a gweithio a magu teulu. Mae ei hefyd yn disgrifio'r math o gyngor rydym eisiau bod mwyn cyflawni hynny. Dyna'r uchelgais. Nawr, sut allwn ni gyflawni? Mae tîm busnes y cyngor wedi bod yn wych. Maen nhw wedi helpu ni gyda safleoedd a cawson ni lot o gyngor ar grantiau a ffynonellau arall o arian. Wnaethant hefyd ein cyflwyno i fasnachwyr lleol a phartneriaid eraill. Mae lefel ac ansawdd y gefnogaeth yma, cyhyd â gwybodaeth lleol, wedi golygu bod ni'n cael cyfle a amser i ganolbwyntio ar adeiladu cwmni meddalwedd i gystadlu'n rhyngwladol. Pob dydd rydyn ni'n cynnig cannoedd o wasanaethau i dros 140,000 o drigolion. Mae'n waith mawr ac weithiau'n gymleth, a mwy o doriadau cyllid yn y fantol, byddwn nhw'n ffocysu ar newid y ffordd mae'r cyngor yn gweithio. Felly, dros y 12 mis nesaf, byddwn yn ymestyn a gwella'r ffordd y byddwn yn defnyddio technoleg digidol. Byddwn yn defnyddio llwybrau incwm newydd, a byddwn nhw'n chwilio am ffyrdd i gynnig y moddion gorau i wasanaethu Castell-nedd Port Talbot a'i phobl yn eu cymunedau. Hoffen ni ei gael yn gywir. Mae'n bwysig ar gyfer ein dyfodol, ar gyfer ein plant a dyfodol ein hwyrion. Felly, helpiwch ni i Cyngor Castell-nedd Port Talbot. Mae llawer ffordd i chi wneud hynny. Diolch yn fawr.